Föstudagsþátturinn heldur áfram og næsti gestur minn er eins og ég vil hafa á þung vopnaður og með áhugaverðar sögur að segja. Björn Már Björnsson, Bubbi, velkomin. Þú ætlar að fræða mig og okkur aðeins veiði almennt og veiði tímabilið og þetta allt saman. Já, sæll og blessaður og þakka þér fyrir. Já, takk fyrir að koma. Hvernig kom það til að þú fórst að veiða? Það kemur til þegar ég kornungur. Þá var faðir minn Bjössi duglegur að fara til veiða og þá sérstaklega rjúpnaveiða. Já. En fór líka á gæsaveiðar og svarttugl og allt sem að því tengist. Já. Og ég var bara forvitinn ungur drengur. Og grenjaði oft í honum bara í bókstaflegri merkingu að koma með. Já, já. Og hann lét undan svona þegar að fóra að harna þess í mér og eftir það var eiginlega ekki eftir snúið. Nei, nú þetta, bara já. Komist á bræðið og fundist þetta á blóðbræðið. Á blóðbræðið, já, já. Og hvað er það svona sem heillaði mest og heillaði mest ennþá? Svona, er það bara að vera út í náttúrunni og félagskapurinn er gríðaleg svona bara lykil hlutverk í veiði almennt já. Segi ég, þó að menn fari alltaf einir eitthvað til rjúpnaði en þá farar oft saman á veiði svæði já. En eins og í gæst þá eru kallarnir alltaf saman og við erum spjallað heima og geima já. Og oft hluti sem að kannski eru ekkert rættir bara þegar tilbaka er komið þetta er bara svona ýmislegt mm-hmm. Og þetta mjög skemmtilegt sport, þetta gefur manni mikið. Man þarf að pæla mikið í túnum til dæmis. Já. Er fuglinn til staðar? Já. Ef hann til staðar, þá mjög líklegt að hann komi daginn eftir. Já. Alla líkur á því eiginlega. Já. Og þá stillir maður upp gervigæsum og fer í felugallan. Já. Man þarf að eiga alls konar búnað. Það verður að hafa galla. Já. Það er náttúrulega öllu almennilegu sporti. Man verður að vera rétt klæddur, býst ég. Og náttúrulega eiga byssur, svo þú er náttúrulega með þessa glæsilegu byssu hérna. Já, þetta er meiri safngripur heldur en svona veiðibyssa. Þetta er, í gamla daga var þetta veiðibyssa mikil. Já. En þetta er sér íslenskt og kemur bara úr heimabyggðinni, Dalvík. Já, hún er bara smíðuð á Dalvík. Það var hann Jón Björnsson, stórsmíður sem að gerði 120 eintök. Já. Og hún er bara einskota þessi byssa. Og að mér vitandi er hann svo eini sem að hefur skotið þessu eina skoti sem að úr henni hefur farið. Já. Og ég stefni ekki á að skjá túrinni, þetta er meira söfnunar gildi. Já, og þú ert svolítið í því að safna byssum, já, er það ekki? Þú ert alveg nokkrar. Já. Ég veit ekki einu sinni hvað ég á margar held ég. Nei. En ég á nokkrar órifla og svona dót sem að fylgir þessu. Já. Sem að maður notar við viðandi veiðiskap. Já. En þessi byssa var sem sagt smíðuð, hún er númer 159 já. Og hann byrjaði að merkja þær í 101 já. Að því hún fannst astnalegt að byrja á einum já. Og fer upp í 220. Já. Og þetta er, sko, fyrir þá sem finnst þetta vera einstakt, þá er þetta gríðarlega einstakt. Mm-hmm. Og sennilega eina, eins og þú segja mér hérna fyrir viðtalið, eina dæmið svona fjöldaframleiðslu á byssum á Íslandi. Já, þetta er eina sem er bara í rauninni algjört afrek. Já. Og það voru margir dalvíkingar sem að hjálpuðu til við ýmislegt í ferlinu. Hann var með svona 3-5 byssur í ferli í einu. Já. Og hann var það sérstakur maður að hann þekkti oft á símtalinu þegar að menn voru að hringja hann og byðja hann byssu, hvort að þeir væru yfir höfuð, verðu þeir til að fá byssu. Já, það er svona eins og þeirra fólk er að fá kolpa eða annað, það er ekki sama hver fær. Akkurat. Einmitt. Akkurat. En þetta er náttúrulega kannski ólíkt sport að sko, fólk fer í hjólreiðar og svona bara kannski út af adrenalín og það er svo mikill hraði en það er væntanlega dálítið, það þarf þolinmæði. Já, algjöra. Oft er það gríðaleg þolinmæði. Já. En stundum er algjört aksjón sko. Já, það er bara, þetta er að spannar allan skalan. Já, algjörlega sko. Og sérstaklega gæsa við það því að maður kannski er bara búin að koma sér fyrir í skurði og býður bara eftir að bráðin komi. Já. En svo er það náttúrulega líka ferli að gera sér kláran fyrir þetta og fara á veiðar og svo að hantera þetta, koma þessu í eldunarhæft form. Já, einmitt, það er ekkit allur sigurinn unnin þó að bráðin sé fell. Nei, alls ekki.
alls ekki og menn að gera mis mikið af þessu og leggja mis mikinn metnað í þetta. Já. Það hérna veiðifélagið Bó og Kó til dæmis. Þeir eru algjörir sérfræðingar í þessu. Já. Þeir reykja og grafa og eru með ferst og ég mæli indrið með því að þetta algjört lostætti. Já, já. Já, það einmitt, það ekkert sama hvernig svo gengið frá afurðinni þegar það búið að fella dýrið. Nei. Og hann verður, þeir verða á ferðinni þarna á markaðunum fram í fyrir því núna helgina. Já. Ég ætla að fara og gæða mér á þessu. Já, já. Það fylgir þessu líka að borða þetta. Já, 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 einmitt. Þetta það er bara þannig. Það er náttúrulega það sem þetta snýstum á endanum. Já, það er svona það sem að, já. Og það hann sprettur þetta, það er bara eiga í soðið á pönnuna. Akkurat, og þetta oft svona jólafílingur, áramótafílingur að vera með villibráð á borðunum. Og þá þú veist, svona fer maður oft að láta hugann reika hvernig þetta var og þú veist, þarna veittu við þetta og sumir skrá, eiga allt á skrá yfir hvar þið voru, veðrið, hittastig. Já, já. Var mikið að fugli, já eða nei. Og... Þar fram þetta í götu. Já. Einmitt. Hversu oft þú að fara á ári í veiði? Það algjörlega misjæmt. Það ræðist að atvinnu minni, hvort ég sé heima við eða ekki, hvort ég geti sinnt þessu sko. Já, já. Það algjörlega þannig og margir eru býstna drúir í að fara til veiða sko. Já. Bara sér til skemmtunar og að einmitt hantera þetta svona og gera gott úr góður hráefni. Já, já, þetta er bara verður lífstíl, ekki bara áhugamál. Nei, akkurat, það bara svoleiðis. Já. Og menn svona, þú veist, það eru margir félagar, sko, ég og félagar sem ég heyri aldrei í fyrr en 20. ágúst, þegar bjallan glimur. Já, einmitt. Þá bara fyrsti í gæs. Já. Það tímabili hefst, já. Þá koma vinni saman. Akkurat, og já. Það þegar maður að fá sringinga frá köllu sem að maður hefur ekkert heyrt í fyrir en maður slengd á það í lok tímabili, sko. Já, já. Og þú veist að það er líka þannig með rjúpuna. Já. Að því að sumir fara bara í rjúpu og sumir fara bara í gæs og ég reyndar stunda þetta allt saman. Já, já, einmitt. Og þú veist, þá er maður á alltaf einhvern svona kjarna sem að maður fylgir að því að maður þarf að treysta viðandi manni og mönnum sem að maður ætlar að fara ofan í skurð með hlaði skotvopn. Já, já, já. Algjörlega. Þetta er ekkert eitthvað sem maður ætla ekkert aðni í einhverju blindni. Alls ekki. Nei. Þá getur illa farið. Já, já. Það er eins gott að það sé traust. Já, og það þarf að ríka traust. Og spillir ekki fyrir að vera með svolítið skemmtileg fólk. Það er oft líkil atrið. Já, já. Ég hef lent í því að hlæja svo mikið af einstaklingnum að ég gat ekki skotið af því að það voru að koma gæsir og hann byrjaði að segja brandara. Já. Og leika eitthvað svona og ég gjössalega kafnaði bara úr hlátri. Já. Ég var bara óvígur í skurðum. Það alltaf betra heldur en að hlæja svo mikið að maður hleypir óvart já, af. Já, sko. Maður aldrei í þeirri stöð að maður geti, þú veist, þetta er öryggi á byssunum. Já, já, já. Sem að hamla því að það fari skot óvart úr. Já, sjálf, þannig er ég náttúrulega bara kom upp um það að ég hef aldrei farið á veiðar sjálf. Akkurat. En ótrúlega áhugavert að heyra um þetta. Ég veit að við getum talað um þetta í allan dag. Þetta við erum bara rétt snert á yfirborðinu. Já, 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 bara fleita flotinu af. Já, já, en þakkaði kærlega fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá þessu og bara gangi þér vel að veiða. Þakkaði fyrir kærlega.